Pini la so video lo nali tumhan ke than ponji la bangke nili woreng war saya puthak sinang than pachini ponikpo kopia woreng war sa ema kon ana post vacancies doma kachar liang deng ko an sinang jima lapen ki jok nang jia date komantu ma last date komantu ma la so details mate klar dagalam la bangke nali tum la so video ar lo si thek pon long ikpo lapen nali tumhan birta ki medo birta ki me alam theba la puelo nali tum jong si geba ve chipai ji pulo tangte video tin nali tum lang igon lapen comments tami pi igon lapen so YouTube channel tami nali tum subscribe krelang pule subscribe igon videos tami nali tum share igon lala pule nali tum giveaway ki haya chance bange do iklo lapen nali tum la so YouTube channel long jong si nangka homri milang pule de kaching hon pen subscribe igon lapen latest update nali tum kelong wer ji apan adung het bell arjan thegloi hodas tami nali tum berpon ikder non tang de non kopia wareng war saima karena post vacancies no mala so details mate klar dagalam lang polonang lapen cethan polonang tang de non pathek pen dak SSC MTS Havaldar aboreng warsai details le cethan polonang lapen lang polonang aprang si department amen bala son hello staff selection commission ahin pen si paklang poniglo lapen ka apply nang ji labang ke online si dak apply nang po mate ki jogdun nang ji labang ke online si jogdun nang ikpo application last date mate ke apply last date labang ke 6 June 2024 si last date lo lapen dak total post labang ke non bang ke dak update bang pipon pelang stame nali tum update bang long da prang po job location lang dam lo pulte labang ke all India lo lapen post amen stame dak MTS lapen Havaldar post si paklang pon ikpo lapen important date dak cethan polonang application ki cheng ponji labang ke dak nali tum screen along thek pon long po May 7 May 2024 pen sidak cheng pon pola pen application last date labang ke 6 June 2024 si last date lo lapen June July August 2024 si exam bang date bang ke kipi pon iklo puthak dak cethan polonang age limit aputhak lang polonang age limit labang ke MTS afan kinangji labang ke minimum dak 18 years nang po lapen maximum 25 years an lapen Havaldar afan stame minimum labang ke 18 years lapen maximum labang ke 27 years an arta atum jogdun longik po lapen age relations tame dak pi poniglo SC ST atumhan 5 years lapen OBC atumhan 3 years PWBD mate unreserved atumhan 10 years lapen PWBD OBC atumhan 13 years lapen PWBD SC ST atumhan 15 years an dakpen X age relation ma pipon iglo application fee puthor langdam lonang application fee UR ma lapen OBC atum faro isi pinang po mate 100 rupees lapen SC ST lapen PWD lapen female candidate atumhan sikai sita pinang ne payment mode labang ke online si payment nang ikpo lapen vacancy details labang ke dak nali tum thek mo long ikpo MTS lapen Havaldar afan los tame apus kan ane ki klang ponji labang dak pipon pela lapen MTS mate multi tax staff aboreng awar saifan kacharli yang deng kinang ji labang ke ning ke hang atum jong si jogdun igji pule 10% ta chok lapen Havaldar afan stame high school kacharli mate 10 pass pe stame alang litum stame Havaldar apus fan bangke jogdun long ikpo lapen SSC Havaldar selection process bang son lo written exam lapen physical infinite test lapen dak physical standard test medical examination test hai huisi enpon ikpo lapen Havaldar mate PET PST 2024 details bang son hello walking labang ke male atumhan 1600 meter 15 minutes ang bong pen unang pola pen female tumhan 1 kilometer in 20 minutes an dak pipon iglo mate female atumbang ke 20 minutes ang bong pen 1 kilometer an dam un nang po lapen height labang ke male atumhan bang ke 157.5 cm an pipon lo female atumhan bang lakke 152 an pipon lo lapen chest labang ke male atumhan only for male dak 76.81 cm an bang ke dak except pon po female atumhan bang ke nangne lapen weight labang ke male atumhan bang nangne lapen female atum
dak maximum dak 48 kg an bangke donang po kai apply nengji la bangke online registration link nang litum long exi la pen Indian RPF Indian Railway website on dam pen nang litum humri dam ego hodas tamen nang litum details bangke long pon ikpo la pen la so article long wangs tamen nang litum dak pen details bangke long pon exi asila so video nali tum kaan ma share un share ego kar biang long rasta me palang ignang lapen pachini ignang yapen ning hang tum pa apply dunang mate pajok dunang la stipinia video long bang ni dil ansing ton ponik pola pen la son update nali tum kilong verji afan polotang de la so YouTube channel la bang kenali tum ka subscribe neng ji la bang ke kenang sodlo la stipini a video long bang ni lila short information nali tumhan SSC MTS Havaldar Recruitment aputhak long than piglo mate na wan piglo la pen non la so aputhak stame ni li update long lo tenali tum WhatsApp group mate Telegram channel long stame nali tum long ponik po asipini a video long bang la ancholo dome thak me kadu kave karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do anfan stame ni lin pen KARDOM.